22. La fête chez Thérèse. La chose fut exquise et fort bien ordonnée. C'était au mois d'avril, et dans une journée si douce qu'on eût dit qu'amour l'eût fait exprès. Thérèse, la duchesse, à qui je donnerais, si j'étais roi, Paris, si j'étais Dieu, le monde, quand elle ne serait que Thérèse la blonde, cette belle Thérèse aux yeux de diamant nous avait conviés dans son jardin charmant. On était peu nombreux, le choix faisait la fête. Nous étions tous ensemble et chacun tête à tête. Des couples pas à pas erraient de tous côtés. C'étaient les fiers seigneurs et les rares beautés, les Amintas rêvantes auprès des Léonores, les marquises riantes avec les monsignors, et l'on voyait rôder dans les grands escaliers un nain qui dérobait leur bourse aux cavaliers. À midi, le spectacle avec la mélodie. Pourquoi jouer Plotus la nuit? La comédie est une belle fille et rit mieux au grand jour. Or, on avait bâti comme un temple d'amour, près d'un bassin dans l'ombre habité par un cygne, un théâtre en treillage où grimpait une vigne. Un cintre à claire-voie, en anse de panier, cage verte où sifflait un bouvreuil prisonnier, couvrait toute la scène. Et, sur leur gorge blanche, les actrices sentaient errer l'ombre des branches. On entendait au loin de magiques accords, et tout en haut, sortant de la frise à mi-corps, pour attirer la foule au lazzi qu'il répète, le blanc Pulcinella sonnait de la trompette. Deux faunes soutenaient le manteau d'arlequin. Trivelin leur riait au nez comme un faquin. Parmi les ornements sculptés dans le treillage, Colombine dormait dans un gros coquillage. Et quand elle montrait son sein et ses bras nus, on eût cru voir la conque et l'on eût dit Vénus. Le seigneur Pantalon, dans une niche, à droite, vendait des limons doux sur une table étroite, et criait par instant « Seigneur, l'homme est divin !» Dieu n'avait fait que l'eau, mais l'homme a fait le vin. Scaramouche, en un coin, harcelait de sa batte le tragique Alcantor, suivi du triste Arbate. Crispin, vêtu de noir, jouait de l'éventail. Perché, jambes pendantes au sommet du portail, Carlino se penchait, écoutant les aubades, et son pied ébauchait de rêveuses gambades. Le soleil tenait lieu de lustre. La saison avait brodé de fleurs un immense gazon, vert tapis déroulé sous maints groupes folâtres. Rangés des deux côtés de l'agreste théâtre, les vrais arbres du parc, les sorbiers, les lilas, les ébéniers qu'Avril charge de falbala, de leur sève embaumée exhalant les délices, semblaient se divertir à faire les coulisses. Et, pour nous voir, ouvrant leurs fleurs comme des yeux, joignaient au violon leurs murmures joyeux, si bien qu'à ce concert gracieux et classique, la nature mêlait un peu de sa musique. Tout nous charmait, les bois, le jour serein, l'air pur, les femmes tout amour, et le ciel tout azur. Pour la pièce, elle était fort bonne, quoiqu'ancienne. C'était, nonchalamment assis sur l'avant-scène, Pierrot qui haranguait dans un grave entretien un singe timbalier à cheval sur un chien. Rien de plus. C'était simple et beau. Par intervalles, le singe faisait rage et cognait ses timbales. Puis Pierrot répliquait, écoutait qui voulait. L'un faisait apporter des glaces aux valets, l'autre, galant drapé d'une cape fantasque, parlait bas à sa dame en lui nouant son masque. Trois marquises attablées chantaient une chanson. Thérèse était assise à l'ombre d'un buisson. Les roses pâlissaient à côté de sa joue, et, la voyant si belle, un paon faisait la roue. Moi, j'écoutais pensif un profane couplet que fredonnait dans l'ombre un abbé violet. La nuit vint, tout se tut, les flambeaux s'éteignirent. Dans les bois assombris, les sources se plaignirent. Le rossignol, caché dans son nid ténébreux, chanta comme un poète et comme un amoureux. Chacun se dispersa sous les profonds feuillages. Les folles, en riant, entraînèrent les sages. L'amante s'en alla dans l'ombre avec l'amant, et, troublée comme on l'est en songe,
Vaguement, il sentait par degrés se mêler à leur âme, à leurs discours secrets, à leurs regards de flamme, à leur cœur, à leurs sens, à leur molle raison, le clair de lune bleue qui baignait l'horizon.